billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalajengkeun kana hanca nu kamari dina ieu kajian kitab Tauhid Tijanud Darori anu pengarangna Ibrahim Al-Bajuri. Mudah-mudahan urang sing katepaan kabarokahan kasolehan ilmu-ilmuna ieu pengarang kitab anu oge malah mandar tawasul urang kurupi-rupi kasaen amal anjeunna ka para nabi, para aulia, para syuhada, para solihin kumacana syarah ieu kitab sing ngajentenkeun kasolehan kana perilaku kahirupan sehari urang sadayana. Saurna ieu kitab sabadana pribados nyangakeun puji syukur sholawat sareng salam ka Kangjeng Nabi. Fahadza syarhun ala risalatil allamatil bajuri. Amma ba'du amma mahma yakun min syai'in cek erabana gitu. Ba'du ay ba'da hamdalah, ba'da sholawat, ba'da muji, ba'da sholawat nyuhunkeun ka Allah rahmat sareng salam dikhususkeun kangge Kangjeng Rasul Muhammad makhluk pilihan. Mudah-mudahan berkah maca sholawat tiba rahmat sareng salam ka urang sadayana kitu cek pengarangna kitab. Rek anu ngarangna, rek anu macana, rek anu nyebarkeun ieu kailmuanana. Fahadza syarhun ala risalatil allamatil bajuri fit tauhid. Risalah catatan kecil risalah teh. Ieu syarah penjelasan tina catatan kecil. Anu pengarangna al-alim al-allamah anu banget loba ilmuna. Al-Bajuri tegasna Ibrahim namina Al-Bajuri urang negeri wilayah balad Bajuri. Rek ngajelaskeun dia naon fit tauhidi dina nerangkeun tauhid. Samaituhu ngahaja kaula ngangaranan kana ieu kitab Tijanud Darori ngaranna Tijanud Darori. Tijanud Darori hartina mahkota berlian mutiara anu ngarantui. Mutiara anu gemerlapan, mutiara model mahkota anu dibentuk tina barang anu berharga. Ibaratna berlian atanapi mutiara. Tijan itu artinya mahkota. Fi syarhi risalatil bajuri anu mana ngajelaskeun tina risalah bajuri. Catatan kecil walaupun leutik matrik. Lamun urang dina ngadua panjang nyugak pondok nyogok. Mudah-mudahan oge nyugak jeung nyogokna teh urang tembus ke aras diaminan ku para malaikat. Doa urang, doa ieu pengarang kitab sing aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Naon sagala kahayang ku Allah sing dicumponan. Naon sagala perkara anu mung terjadi ka urang mudah-mudahan ku Allah sing ditolak. Wa qad su'iltu fihi nyata geus loba pertanyaan, geus loba ditanya kaula dina permasalahan tauhid ieu kitu ceuk parang kitab. Qad asub kana fil madi li tahqiq artina nyata buktos tahqiq itu nyata nu sabener-benerna kaula matak maksakeun nyusun ngarang ieu kitab teh seueur pertarosan-pertarosan anu ditujukeun ka kaula dina bidang tauhid bihi dina bidang tauhid. Fa ana asyra'u rojian al-intifa'a bihi. Fa ana asyra'u rojiyal intifa'a bihi. Wa audal barokati min dalika syaikhi li walikulli qari'in wa sami'in wa mutali'in. Mudah-mudahan kula anu nyebarkeunana harapan teu aya sanes ieu kamanfaatan risalah kitab balikna deui timbul barokah ti Allah kusabab
kalimah kata-kata pademelan sikap jeung ucap laku syekh guru kaula anu parantos masihan pelajaran li ka kaula walikulli qoriin jeung ka tiap-tiap nu maca ieu risalah wasamin kanu ngadangukeunana wa mutolin kanu maca atau napi nu mutolaahna. Jadi aya qori sakadar maca, aya sami sakadar ngadangu, aya mutoli anu mutolaah. Mutolaah tah ditek-tek struktur bahasana, grammarna, tata aturan, lamun dina fiil fa'il maf'ulna apa jadi halna jadi tamyizna, lamun dina bentuk kalimatna fiil madi fiil mudhari masdarna isim fa'il isim maf'ul fiil amar fiil nahi isim zaman isim makan isim alatna. Secara sorfiah semua kajian-kajian kitab itu tidak terlepas dari kajian nahwu dan sorof. Sebab nahwu dan sorof ini model induk dan bapaknya ilmu. As-sorfu ummul ulum wa nahwu abuha. Sorof itu induknya semua ilmu. Wa nahwu abuha. Ilmu nahwu adalah bapaknya, eyangnya semua ilmu. Kawinlah antara sorof dan nahwu. Ibu dan bapak ilmu ini menghasilkan ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu bilagah, ilmu mantik, ilmu bayan, ilmu ma'ani, ilmu tajwid, ilmu qiraat dan ilmu-ilmu yang lainnya. Bahkan ketika orang menjadi seorang mujtahid mesti 12 pan minimal tah. Pan fikih, pan tauhid, pan tasawuf, bagian-bagian keilmuan tersebut. Tidak sekonyong-konyong orang setiap disebut ulama atau ustadz mampu berijtihad. Badul wus'i pinal hukmi, mengerahkan sedaya pikiran upaya untuk mencapai sebuah vonis hukum atau ketetapan hukum. Ngakukur karak bisa bahasa Arab marhaban ya marhaban atau ahlan wa sahlan kaif halak, bukan itu saja. Tapi di samping bahasa Arabnya fasih, mampu kaidah-kaidah bahasa Arabnya, nahwiyah dan sorfiyahnya menurut ilmu nuhat, ilmu nahwu bahkan ulumiyinnya, keilmuannya dijamin kredibilitasnya. Bisa dia mampu enggak? Bukan saja ilmu bahasa Arabnya, tafsirnya, hadisnya, ulumul hadisnya, ulumul tafsirnya. Kalaupun toh dia menyatakan bahwa saya mampu berijtihad, lihat dulu dong karakternya, kriterianya, sampai di mana keilmuannya. Tidak semudah membalikan tangan orang untuk berijtihad. Apalagi ngijtihadan masalah naon, tauhid, teu kudu diijtihadan. Ini mah sudah daruri, sudah mutlak, bukan naturi. Teu kudu pikiran Allah teh kumaha, kayaan ira di mana keur kumaha, enggak usah. Inna qawaidad-din la yatazalzalu bimururi zaman wala bipasadiha. Ilmu tauhid yang akan dibahas pada syarah kitab Tijanud Darari ini ada tentang qawaidad-din, kaidah-kaidah agama, atau dalam bahasa lain, dalam istilah lain usuluddin. Bisa disebut ilmu aqaid, aqaiduddin. Bisa disebut aqaidul iman, ikatan-ikatan batin tentang keimanan. Hati meyakinkan, lisan mengikrarkan, anggota badan melakukan. Itulah sebuah penjewantahan iman. Penjewantahan realisasi daripada iman adalah Islam. Kalau iman masalah hati, kalau Islam masalah jawari, anggota badan. Oleh karena itu, menurut kaidah inna qawaidad-din yang tadi, sesungguhnya kaidah-kaidah agama. Ingat, kaidah-kaidah agama, pokok-pokok agama sama dengan pokok-pokok keimanan. Disebutlah qawaidad-din, qawaidul iman, atau usuluddin, pokok-pokok agama, atau disebut dengan ilmu tauhid, ilmu bagaimana cara menuhankan kepada Allah Subhanahu wa taala, atau disebut dalam istilah lain teologi Islam. Theos itu Tuhan, logos itu ilmu, ilmu ketuhanan. Ketika ilmu ketuhanan yang digaungkan oleh non muslim, baik itu Protestan maupun Katolik, teologi itu masih umum. Theos itu Tuhan, ilmu ketuhanan seperti apa? Maka kita kaji dalam ilmu tauhid. Tauhid dalam bidang apa? Menuhankan Allah dengan berbagai macam cara. Cara seperti apa? Ada orang yang mengklasifikasikan tentang sifat-sifat Tuhan, yang wajib, yang mustahil, yang jaiz, yang menang. Ya, ada lagi yang mengklasifikasikan tentang tauhid ketuhanan ini dengan rububiyah, uluhiyah, asma wa sifatnya, yang kemarin kita sudah bahas sedikit banyak ya. Nah, sekarang mau nggak mau kaidah-kaidah agama ini mutlak harga mati, bukan NKRI ya, itu akidah tauhid harga mati.
Apa maksudnya? Menurut kajian para ulama tauhid ya, ulama tasawuf umat tauhid, inna qawaidad-din, sesungguhnya kaidah-kaidah agama itu la yatazalzalu bimururi zaman, tidak bisa berubah, tidak bisa menjadi expire, moal aya tungtungna, moal aya lemahna, ulah dilemahkeun, ulah bisa kaciwit kulit ke bawah daging, jangan sampai terkontaminasi bimururi zaman, dengan berubahnya zaman, dengan lewatnya zaman. Tahun ke tahun, bulan ke bulan, minggu ke minggu, hari ke hari, jam ke jam, itulah akidah. Mual leuwih mual kurang rukun iman aya genep gitu. Iman ke Allah tong dikurangan, cukup iman ke Allah jeung iman kana poe akhir, teu kudu iman ka malaikat, teu kudu iman kana kitab, teu kudu iman ka rasul. Ketika orang seperti itu, maka tidak disadari liberalisasi pemikiran, liberalisasi pemikiran, modernisasi pemikiran, kalau sampai merubah akidah agama, kaidah-kaidah agama, pokok-pokok agama, maka itulah dia kufur murtad. Karena apa? Karena dia tidak mengenal Al-Quran, tidak mengemani hadis. Sudah jelas Al-Quran, amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wa mala la nufarriqu baina ahadin mir rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Dibacalah. Ini kadang tidak akan bisa berubah, mual luntur kainan, mual gedag keanginan, mual luntur kalinuan. Yang namanya kaidah agama itu tidak bisa berubah, tidak bisa terkontaminasi dengan rusaknya zaman, dengan berubahnya zaman. Ingat 3 ayat terakhir surat Al-Baqarah. Makanya kalau kita sering baca 3 ayat terakhir Al-Baqarah, kemudian 5 ayat pertama, 3 ayat tengah-tengah, ya, dilanjutkan dengan 3 ayat terakhir, maka akan dikuatkan akidahnya, akan disempurnakan akhlak, jadi mulia akhlaknya, kemudian akan dibebaskan dari berbagai macam petaka dan mara bahaya. Orang tersebut akan semakin mantap keyakinan dalam beribadahnya, istiqomah dina ibadah, mautna bakal husul khotimah, urang sadaya dijauhkeun tina mara bahaya, akan dijauhkan dari fitnah-fitnah, akan dijadikan keluarga itu sakinah mawaddah warahmah, dibacakan oleh anak yang belajar akan mendapat ilmu yang manfaat, dibaca ku kolot anu boga hutang itu tadi, maka insyaallah hutangnya akan dibayarkan. Urang boga duit di luar hese asup, maka orang yang tadinya jauh untuk membayar akan segera membayar hutangnya. Itu hikmah membaca. Jangan lupa membacalah 10 ayat yang terdapat pada surat kedua, yakni surat Al-Baqarah, tiap-tiap bearas sholat. Apa fadilahnya? Apa hikmahnya? Itu kata Nabi. Dijauhkan dari mara bahaya, dikuatkan akidah, istiqomah dalam beribadah, mati pun dalam keadaan husnul khotimah, diwafatkan bersama para nabi, para ulia, para syuhada, para solihin, akan tenang kehidupannya, adem tentrem gemaripah loh jadi totora harjo. Lamun di negara seorang pemimpin bacakan menjadikan negara tersebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dibacakan sebuah keluarga, maka kalau itu akan terjadi mawaddah sakinah warahmah itu. Ya. 5 ayat pertama, alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ayat ketiga, ladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayat keempat, walladina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ayat kelima, ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. 3 ayat tengah-tengah, ayat 255, 256, 257. Mana 255 itu? Ayat kursi. Ayat kursi itu terdapat pada juz kedua ayat 255. Baca ayat kursi sama kita. Ini sudah terdapat nanti dalam hijib nasab tersebut urutannya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa
wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Lanjut 256. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la fisama laha wallahu sami'un alim. 257. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhum taghutu yukhrijunahum minan nuri ilal dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. 3 ayat tengah-tengah tuh ya, 255, 256, 257. Nah, kemudian 2 ayat terakhir atau 3 ayat terakhir dari lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa yatubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha ma kasabat 'alaiha maktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Orang yang mendawamkan, yang membiasakan bacaan tadi 10 ayat di Al-Baqarah, maka akan terjaga dari berbagai macam mara bahaya, akan dikuatkan akidahnya, akan disempurnakan keimanannya. Itu ya, ingat, yakin Al-Quran, yakin. Kalau tidak yakin akan kebenaran Al-Quran, hukumnya kufur murtad. Naudzubillah summa naudzubillah. Nah, dilanjutkan. Kenapa ini ulama pengarang ini kitab? Mudah-mudahan ya Allah Engkau berikan kemanfaatan, keberkahannya kepada orang yang membacanya, orang yang mendengarkannya, orang yang mutolahnya. Dikaji, awali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim? Jelas ini bahasa tauhid. Ini bahasa tauhid, ini kalimat tauhid. Ya. Ingat, kullu amrin dzibalin la yubda'u bi bismillahi fahuwa aqta ay ajdam ay abtar. Kullu amrin dzibalin, setiap pekerjaan, urusan apapun, baik makan ataupun minum, dzibalin yang mengandung nilai kebaikan, la yubda'u yang tidak diawali bi bismillah dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim, bahwa akto, maka pekerjaan tersebut, amalan tersebut akto, putus dari rahmat Allah, putus dari keberkahan. Ibaratnya kalau manusia itu ajzam, corob, penyakit kusta. Ai abtar, kalau ibarat hewan yang biasa berbuntut, putus buntutnya. Itu kalau orang membaca bismillah itu bukan niat karena Allah, walaupun baca bismillah tapi bukan karena niat Allah, itu pun akan putus. Makanya awali perbuatan baik dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Maka tidak diwajibkan, bahkan itu jadi hukum bacaannya berdosa, lamun dina surat Baroah maca bismillah. Maka khusus dina surat kasalapan surat At-Taubah mah dan rangkeun ayat perang, rangkeun peperangan musyrikin, maka tidak diawali dengan bismillah penggalan ayatnya, awal suratnya. Maka disebutnya surat Baroah, pembebasan dari belenggu perjanjian-perjanjian yang mereka sudah khianati, umat Islam masa dihianati, maka menyeranglah. Baro'atun minallah, maka terserah. Jadi untuk menyerang orang musyrik itu nggak usah pakai apa? Nggak usah pakai bismillah. Peperangan itu nggak usah pakai bismillah. Pembunuhan nggak usah pakai bismillah. Maka bahasa lagi
A'udzu billahi minan nari wa min syarril kuffari wa min ghadabil jabbar. Al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Itu disunatkan bukan baca bismillah, bukan dianjurkan untuk baca bismillah untuk mengawali surat apa itu baroah. Ta'awudnya pun yang tadi itu biasa di Quran yang dulu yang kita kajikan Toha Putra Semarang itu ada di pinggirnya suka itu. A'udzu billahi minan nari, terus wa min syarril kufari, terus wa min ghadabil jabari, terus al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kita harus tahu artinya itu. Ketika kita mau baca surat Al-Baroah, surat apa namanya? Surat At-Taubah, surat ke-9. Kenapa harus pakai a'udzu billahi minan nari? A'udzu, aku mohon perlindungan ya Allah. Minan nari, dari gejolak api neraka. Wa min syarril kufari, dan aku mohon pertolongan, minta perlindungan ke Allah dari kejelekan serangan orang-orang kafir. Wa min syarril kufari. Wa min ghadabil jabbar, aku pun mohon pertolongan kepadamu ya Allah ketika marahnya para penguasa-penguasa yang dolim al-jabbar. Wa min ghadabil, ataupun aku mohon perlindungan dari marahmu ya Allah yang maha pemaksa. Al-jabbar itu artinya Allah yang maha pemaksa. Teusah jelema boga sifat al-jabbar. Maka Abdul Jabbar, hambanya seorang pemaksa. Al-Jabbar. Wa min ghadabil jabbar. Ya. Wa min fitnati wa min syarri kulli wa min kufari wa min ghadabil jabbar. Al-izzatu lillah. Semua kegagahan, kemegahan itu ada dalam pihak Allah. Al-izzatu lillah. Wa li rasulihi, kegagahan itu ada pada rasul-rasul Allah. Walil mu'minin, dan kegagahan, kemegahan, kejayaan itu bagi orang-orang mukmin. Makanya hayang menang perang, hayang ngalawat ieu Covid urang, Pak kalau dibacakan boleh. Ya, bab ini rentetan ekonomi global yang seperti ini dengan pemahaman-pemahamannya, cenah jeung cenah urang impo jeung impo, cek anu positif, cek ieu negatif. Kenapa sih dibuat chaos, dibuat confuse, dibuat lieur? Maka urang bismillahirrahmanirrahim. Lamun arek macakeun niat jeung anu dolim, mata doa bala. Bacakan oleh kamu cek Nabi, dakan Nabi mah waktu dengan ukur 3 bulan terjadi wabah penyakit orang model begitu, pandemi itu. Kalau sekarang masih berlaku kurut najilah kudu masih terjadi karena fitnah-fitnah, ujian-ujian, cobaan-cobaan yang terjadi pada pemimpin kita, para politikus kita. Ekonomi meningkat, ya, hese naik, lain meningkat naon, hargana naik, lain nilai ekonomi meningkat. Masyarakat menjadi pengusaha-pengusaha yang datang ke sini hampir tiap malam, tiap hari. Keluhannya apa sih? Pak Ustadz mohon, aku belum bisa beliin itu, beliin ini. Janji saya badai masihan kan itu, badai masihan kan dia kang geronteng, kang cai, kang tercantiasa. Usahana gini kan mah. Jadi jauh 90% menurun. 90%, minimal 60% udah keturunan ekonomi itu. Oh gitu. Ari Pak Ustadz raosnya tenang we, tong dibejakeun aing nyebut ka Bang macet teh. SKT geus dibang teh geus sabaraha taun. Keun urusanna tah jang nyieun jalan mersan itu mersan ieu. Lamun teu dibayar ieu nu gawe pucuk kumana kabur geun saya dolim. Bayarlah upaya sebelum keringatnya kering. Mata bismillah ya Allah. Bukan auzubillah, bismillah saya bilang. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan namamu ya Allah, aku merugikan diriku, keluargaku, mudah-mudahan dia sing hasil. Sahabat urang mana wae nu niat saya Gusti madepkeun ka abdi kitu nganu teh. Kade lamun papagi jeung jelema jahat, a'udzubillahi kalimatillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mangga kumaha termasuk urang ieu dina surat At-Taubah teu dianjurkeun membaca bismillah. Bacanya apa teh? A'udzubillahi minan nari wa min syarril kufari wa min ghadabil jabbari al-izzatu lillahi wa lirasulihi walil mu'minin. Ketika kunut najah dibaca zuhur, asar, maghrib, isya, lain subuh hungkul dibaca Allahumma dfa'annal gola kan kieu. Eta mah kos moe opak, lain moe opak, lamun nolak urang kieu minta ditolak, minta dijauhkeun. Kalau mau mohon begini, mata disuratkeun balikan tangan jadi memunggungi. Jadi telapak tangan mengarah ke kiblat, berarti panolak ngaranna. Ieu permohonan, ieu panolak. Allahumma dfa'annal gola wal waba wal bala wal fahsya wal munkaro wassuyupal mukhtalifata wasyadaida wal mihana ma dhahara minha wa ma baton min baladina khassah wa min badanil muslimina amah innaka ala kulli syai'in qadir.
akarkeun deui wasallallahu alaihi wasallam. Eta mah cenah bid'ah teh dituna maneh bid'ah make mobil nyekel HP dina ibadah selama ini baik, kenapa tidak? Walaupun orang tidak mau membagi-bagi bid'ah hasanah bid'ah saya, yang penting mah orang selama tidak ada rasulnya dan dilakukan oleh para sahabat baik ngapun baik, itulah yang disebutnya bid'ah hasanah. Bid'ah tuh yang dibuat-buat oleh kita, tidak ada dalam nabinya. Dah bener beda zaman, cuma dalam bidang akidah jangan robah tadi itu. Ulah sote dina bidang naon akidah, dina bidang syariah mah manggo. Aya nu kieu salatna, aya nu sematur, aya anu semet dada, aya anu teu ngangkat leungeun, aya ulah sote ngalewihan ti suluh we sirah kitu nya. Mangga cara nyimpen pun seperti itu syariah ibadah. Kalau dalam akidah itu wallah ya urang hanya kepada Allah kita mohon, tidak ada berubah. Al-i'tiqad keyakinan tadi itu inna qawaidad-din la yatazalzalu bimururi zaman wala bipasadiha. Akidah, tauhid, ilmu aqaid, ilmu iman atau usul ini, pokok-pokok agama ini tidak bisa berubah walaupun zaman berubah atau rusak zaman ini. Makanya bismillahirrahmanirrahim. Kenapa menggunakan bismillahirrahmanirrahim? Untuk mendatangkan keberkahan. Kenapa tadi itu pengarang ini kita menyatakan ya Allah semoga engkau datangkan kemanfaatan akan firman ini, semoga engkau kembalikan keberkahan pada orang yang membaca, orang yang mendengar, orang yang mutolahnya karak weh. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ismul jalati dalla ala dzatil jami'ati li sifatil ilahiyati kulliha warrahmani huwa katsirur rahmah li ibadi bisadari fid dunya warrahim huwa kasirur rahmah lahum bil ghufrani fil uqba falil abdi ayyulahidha minallahi qudratahu wa minar rahman ni'matahu wa minar rahim ismatahu minadz dzunubi wa maghfiratih. Bila katurutan nah eta ngalogat urang maksudna Pak Ismul Jalati ieu Ismul Jalah ismu agung nama Allah anu agung disebutna Labdul Jalah. Nah ilaha illallah la ilaha illallah sadayana jalla jalu ar-rahmanu jalla ar-rahimu jalla jalu ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fatah ya Alim ya Qabir ya Basit ya Khabir ya Rafi' ya Mu'iz ya Mudil dan seterusnya sampai ya Sobur ya Warid ya Rasyid ya Sobur. Ya Sobur itu yang 99 Asmaul Husna As-Sabur. Ketika engkau menyimpulkan, menghafalnya, membacanya dibulak-balik itu berdoa dengan itu Asmaul Husna walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Allah itu mempunyai nama-nama yang baik. Fad'uhu maka berdoalah, mohonlah, mintalah biha dengan asmaul husna. Wa darul ladina yulhiduna, tinggalkan oleh orang yang membenci, orang yang menolak akan keyakinan asmaul husna. Sayyidzuna makanu yaman, dia akan terkena amalan hasil resiko tidak percaya. Ngadoa teh urang teh ya Allah ya Rahman ya Rahim irhamna irhamna ya Malik malikna ya Sabur saburna ya Goni agmina. Kitu kan doa teh minta ketika percaya urang teh minta ka Allah jalla jalalu ya salam jalla jalalu ya Allah dat maha pemberi selamat, selamatkan kami ya Allah jalla jalalu agung-agungnya Allah. Saking kagungnya jalla jat mual aya anu bisa ngunggulan tina kagungan Allah, kehebatan Allah. Tidak akan ada yang mampu makhluk manapun. Seingat kita butuh sama siapa? Allah. Tapi butuh sedikit pun tidak butuh kepada kita.
Allah tidak butuh sedikit pun kepada kita. Makanya Bismillahirrahmanirrahim. Fa ismul jalati dalla ala dzati jamati sifat ilahi kulliha. Maksudnya lafaz Bismillahirrahmanirrahim, Allah Ar-Rahman itu namanya ismul jalal, itu agungan. Saking jahil Allah, orang lemah. Kita itu makhluk yang lemah, manusia itu makhluk yang lemah. Makhluk yang tak daya tak upaya, la haula wala quwata illa billah. Digerakkan ku Allah, dilengkahkan ku Allah, dikicapkan ku Allah. Ketika kita butuh kepada Allah, butuh tak Allah karena ibadah orang? Tidak. Butuh enggak Allah dengan puasa kita? Tidak. Apakah dengan sholat kita Allah makin naik derajatnya? Tidak berpengaruh. Apakah dengan bermaksiat sebaliknya kita kepada Allah ataukah merugi Allah? Tidak. Allah merugi ku maksiat makhluk, Allah diuntungkan ku taatna makhluk. Ingat, Allah teh istighna'ul ilah an kulli ma siwa. Itu prem tauhid, framework mindset pemikiran di bidang tauhid. Istighna'ul ilah an kulli ma siwa. Cukup Allah ti makhluk. Allah artinya tebutuh kasaha. Istighna Allah memaafkan, al-ghani al-mughni Allah itu. Istighna'ul ilah an kulli ma siwa. Allah itu tidak butuh bantuan siapa? Makhluk. Kullu ma siwa itu ada segala sesuatu selain Allah namanya makhluk. Allah itu khaliq. Selain Allah namanya makhluk. Selain Allah adalah makhluk, makhluk adalah semuanya alam. Kenapa makhluk disebut alam? Karena mengalami keruksakan, mengalami hadir kudus. Ya. Istighna'ul ilah an kulli ma siwa. Kembali, Allah itu tidak membutuhkan sedikit pun terhadap peran serta makhluk. Ya, tapi ingat, waftiqaru kulli ma siwa ilai. Waftiqaru kulli ma siwa. Tapi selain Allah, yakni namanya makhluk ini semuanya butuh kepada siapa? Kepada Allah. Mata fa ismul jalati dalla ala katsirir rahmah. Pagaskala ala dzatil jam'iyah, ismul jalalah nama Allah yang agung ini dalam menunjukkan ala dzatil jami'ah, menunjukkan kepada zat al jami'ah, bukan majmu, makanya jami, yang mengumpulkan jami itu segala suatu sifat ketuhanan, li sifatil ilahiyah, penghambaan segala sesuatu, penuhanan segala sesuatu kumpul di namanya zat Allah, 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 Allah. Tidak boleh menuhankan kepada selain. Ingat, li sifatil ilahiyati kulliha, kulnya, kul jam, bukan kul maju, sakabena urut aliwat. Kullu pardin min afrodil makhluk makluhun ilahiyah lillah. Setiap anu ngadak makhluk jelema rejin anu kataklif wajib menuhankan kepada Allah, bukan selain Allah. Nah, la ilaha illallah itu karangrangkeun lapan jahana, lapan Allah nata. Encan secara tasawufna, encan secara yang lainnya, ya secara pikir Allah. Makanya jelema anu mineng ngaji bakal boga haus jeung haus rasana karena ilmu. Teu cukup ku ilmu aya. Terus akan mencari dan mencari. Nah, sifat ilahiyah itu sudah dah saja. Ilahiyah atau uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. La ilaha illallah. La ilaha itu kita pembebasan. Awas ulah aya nu nyantel dina diri urang pangeran selain Allah. Illallah itu al-wala. Jadi pengertian al-wala wal barok, bagaimana kita mohon perlindungan kepada Allah dengan al-barok, pembebasan dari segala bentuk kemusyrikan. Ada kalimat la ilaha itu pembebasan dari semua kemusyrikan. Illallah, illallah, illallah. Al-wala namanya. Al-wala itu ada permohonan perlindungan kepada Allah. Ingat, al-baro kita mohon dibebaskan dari semua bentuk kemusyrikan. Itu namanya al-baro. Al-wala kita mohon perlindungan bahwa Allah sebagai pengurus.
Allah itu sebagai penunjuk jalan, Allah sebagai pembimbing, namanya al-wala. Ada pada kalimat la ilaha illallah. Mata cek ilmu Tarekat An-Naqsyabandi ya, yang terdapat dalam kitab Tanwirul Qulub, ketika kita mengucapkan la ilaha ya, dari atas dari bawah dihanap, tarik ke luhur, la ilaha ke belah kanan, begitu mengucapkan illallah, dengarkan karena dada sebelah kiri hadap margina hati itu ada di sebelah sini ya. La ilaha illallah, la tarik dari bawah ke atas, la ilaha, la dari bawah ke atas, la ilaha ke kanan, illallah kita lemparkan ke bagian dada sebelah kiri, tahta sadeha di bawah tete sebelah kiri HTT. Illo mata salat cek Imam Syafi'i aya nu ngarageut teh aya di saeutik ulah ka dieu teuing sedikit ke sebelah mana, sebelah kiri ya. Ini baru kita bahas nges-ngesan, baru kita bahas tentang apa yang namanya lafdzul jalalah, ismul jalalah, menunjukkan pada datul jamnya li sifatil ilahiyah, mengumpulkan sifat kesempurnaan dari sifat ketuhanan. Pangeran ke pangeran di Ponorogo, pangeran Membojo itu mah pangeran kemanusiaan. Artinya tunduk bagaimana Hirohito gini, tunduk orang Jepang ya. Nah, nanti bahasa Jepang teh Ashimoto ogi kari geminya, dipoto aing teu kari geminya gitu lan dan sebagainya. Nah, terus kan warrohmani, naon atuh artinya rohman teh tak gitu. Naon artinya rohim teh, naon artinya rohman teh, apa yang dimaksud rohman? Ya, baca huwa kasirur rahmati li ibadihi bisitri atau bisatari. Bisitri boleh, bisatari boleh, bid dunya. Yang namanya rahman itu adalah kasirur rahmat, adalah mayoritas kasih sayang Allah. Pemberian rahmat Allah yang banyak untuk siapa? Kanya Allah li ibadihi, ibadullah, ibadur rahman. Maka ibadur rahman, lihat surah Al-Furqan. Wa ibadur rahman ladina yamshuna ala ardi hauna wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Di antara ciri ibadur rahman itu adalah di mana berjalan dia tawadhu, tidak congkak. Hauna wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Di mana diajakan ngobrol dengan ibadur rahman, hamba Allah itu nu ngobrol karang ngalewean bodoh mana ge anu getol ngaji belum tentu masuk surga. Kiai ajengan lain surga, lain kiai ajengan neraka, lain nu preman bating ajengan asup neraka, teu mustahil bagi Allah mah. Urang ayeuna nu loba ibadah asup ka neraka, preman anu jat-jat asup ka surga dengan berbuat sombong seperti kita bodoh. Akibat bodohna ngajakan ngobrol kanu nyaho lawanan tong lamun lawanan nu ganjing regan nu burung jeung nu edan 11 12 nama. Wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Yang namanya ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang punya rasa kasih sayang, ketika diajakan diskusi, diajakan debat, kudu bodoh cukup bahasa mah qalu salama, mangga punten bade kacai, bade tuang heula kitu alasan. Tong dilayanan bodoh mah. Bab bodoh mah teh jeung ilmu debatna. Dalilun dalilun gelut. Oke. Nah mata sifat rahmat kasirur rahmati li ibadi bisitri fid dunya. Kanya Allah anu melimpah pikeun sa li ibadi hamba umum eta maksud nu pecong nu rengkon kabagean nu tara salat nu salat umum. Di mana dari dunia jelema dibere ku Allah kaluwihan padahal tara salat duha, tapi kabeuli sawah lega, mobil berlimpah, nu getos salat duha ieu hirupna hayo we motor butut teh, motor butut. Cek urang ngomong kieu, Gusti ari Gusti kasih anu mah masihan naon melimpah luah, kamari anyar keneh meuli sawah, ayeuna geus kabeli sawah deui. Nah ari abdi ieu nu getos salat duha ripuh-ripuh, da salat duha niatna yang beungar. Atuh bebas teu pikiran, aing perasaan usaha aja usaha menang sorangan, bat-bat teu ka salat. Nah, ku Allah dibere di dunia mah, di dunia darahman Allah mah di dunia mah kasirur rahmati li ibadi bisitri fid dunya. Eta mah ngan batasna di dunia. Itu dunia wungkul katutup kuda.
di dunia. Lamun rahima warahimi huwa kasirur rahmati lahum. Ari rahimah sifat Allah maha penyayang, huwa kasirur rahmati ngumpulkeunana rahmat, ngagubrageunana rahmat tolobana kanya Allah itu lahum kepada mereka bil gufron, bukan pisah ya. Itu mah secara bilang asa katutup keperluan itu juga Allah mereka nyaman ke di akhirat bil gufron pangampur Allah. Kira-kira jelema anu berlaku maksiat maut nak mawa dosa dihampura mah ka Allah moal. Jelema sadar di dunia ripu dunia teh berang isuk ngaji jeung ngaji usaha isuk tidung tapi asa ke ngantek atuh salat dua teu katian berjamaah engke di akhirat Allah bil gufron basana sabab ya dihampura ku kami cek Allah tapi tetep aja tuh surga bil uqba engke di mana di akhirat. Pikeun jalma anu waktu di alam dunya berakit-rakit ke hulu, bersakit-sakit dahulu, berenang-renang kemudian ke di mana, bersenang-senang kemudian ke di mana di akhirat. Pil uqba eta rahim artina ari rahman mah eta mah dengan berbagai macam gemerlapan dunia dibikeun ku Allah ku nusuk ibadah tara ibadah. Ari di akhirat mah bagi mereka yang diampuni ku Allah. Sebab itu paling abdi ayyulahidho minal qudratahu, bagi seorang hamba yang benar-benar bertakwa kepada Allah ayyulahidho terus mulahadhah minallah reurejengan wae jeung Gusti urang terus reurejengan jeung Gusti Allah mengikuti ya meyakini tentang kekuasaan Allah qudratahu. Wa minar rahman nikmat ay rahman mah nikmat Allah, wa minar rahim kanya Allah ismatahu pangjaga pangraksa minad dunubi tina berbuat dosa ya wa magfirati jeung ampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Jelema anu menang hampura ti Allah berarti menang rahim ti Allah. Jelema waktu dunia menang kanikmatan berarti menang rahmana Allah. Mata Allah mah rahman anu mere nikmat ageng di dunia. Ageng dunia teh gimana? Da nu tara salat nusuk salat nu tara ibadah nusuk ibadah ge tetep dibere naon? Dahar tuang leueut nya dieun apa? Engke mah Allah dia mah Rahim. Ya. Al-Mun'im bi jalailin ni'am di mana di dunia Al-Mun'im bidaqaiha ngan sekecil khusus bagi orang yang menang hampura ti Allah sifatna Ar-Rahim ke di mana di akhirat. Mudah-mudahan kajian pada hari ini baru membahas bismillahirrahmanirrahim, belum hamdalahnya, belum sholawatnya tentang kajian tauhid ini. Kita senantiasa diberi rahmat dan magfirah dari Allah subhanahu wa ta'ala, dilancarkan segala urusan. Tak lupa kita kepada Allah, istiqomahkan ya Allah dalam beribadah. Ketika engkau beri umur kami panjang, barokahkan. Seandainya engkau cabut nyawa kami, ajatlah tiba, matikan kami dalam maut husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.